Examen físico del aparato respiratorio, realizado por los estudiantes de la Universidad Señor de Cipán, del curso de Fisiología Práctica, y con la docencia del Dr. Valentín Pexen Montesa. En primer lugar, debemos saber la topografía torácica y sus aspectos más importantes en el examen de tórax. Se consideran tres componentes: la parte anterior, la parte posterior y la parte lateral. Los elementos a tener en cuenta en cada una de estas partes son: en la parte anterior, la fosa supraclavicular, fosa infraclavicular, región intercostal y la región mamilar. En la parte posterior, la zona supraespinosa, zona escapular externa y la zona inferior. En la parte lateral, la zona superior o fosa axilar y zona inferior o zona subaxilar. Las demarcaciones del tórax para localizar las estructuras subyacentes incluyen las 12 vértebras torácicas, las 12 costillas a cada lado. La horquilla supraesternal en la parte superior del esternón entre las clavículas y el ángulo esternal. El ángulo esternal es el punto de partida para contar las costillas y los espacios intercostales. Las líneas imaginarias son también útiles para determinar la localización de las estructuras pulmonares. Comprenden la línea media esternal, las líneas medioclavicular derecha e izquierda, las líneas mediovertebral o medioesternal, las líneas anterior, medio y posterior. El examen de inspección debe hacerse con la persona sentada. El tórax debe estar desnudo, aunque sea en la parte a examinar, siempre respetando el pudor en el proceso. Primero vamos a explorar el plano posterior de arriba hacia abajo, desde las regiones de los vértices hasta las bases pulmonares, lo que viene a ser la línea vertebral, la línea escapular, la línea escápulo-espinal, la línea infraescapular, la línea duodécima dorsal, así como también las regiones supraescapular, la región escapular y la escápulo-vertebral. Luego lo hacemos lo mismo con el plano anterior, detectando la línea medioesternal, las líneas paraesternal, la línea medioclavicular, así como las regiones supraesternal, supraclavicular, la región infraclavicular y la región mamaria. Finalmente, en el plano lateral, en donde se le pide a la persona que levante el brazo homolateral de lado a examinar y que coloque la palma de su mano sobre su cabeza. Aquí examinaremos la línea axilar anterior, media y posterior, como las regiones axilar, superior e infraaxilar. En la inspección del tórax debemos tener en cuenta el estado de la piel y de las estructuras musculoesqueléticas, así como la configuración que incluye la forma y la simetría de la caja torácica. Asimismo, incluye la inspección de la tráquea y la evaluación de los movimientos respiratorios. Debemos observar la posición de la tráquea en el hueco supraesternal, que debe mantenerse en la línea media sin desviación lateral. Al mismo tiempo, se le evaluará la frecuencia respiratoria mientras tomamos el pulso. Esta es una técnica que permite que la frecuencia no sea alterada por el paciente y obtener datos precisos. La frecuencia respiratoria será tomada por 30 segundos y luego se le multiplicará por 2. De igual manera, debemos tomar en cuenta el ritmo y la profundidad en cada ciclo respiratorio. Primero se evaluará la movilidad y expansibilidad del tórax mediante las maniobras de ampliación superior e inferior y de ampliación. Para la ampliación superior se colocan las manos sobre ambos huecos supraclaviculares con los pulgares tocando la apófisis espinosa. Los dedos medio y índice deberán situarse sobre las clavículas.
Las manos deben de colocarse con suavidad y sin realizar presión para permitir el movimiento libre del tórax, para poder evaluar la expansibilidad torácica a nivel cervical. En la ampliación inferior se van a colocar las manos en forma simétrica a la región posterolateral a nivel de la 10ª vértebra cervical, con los pulgares lo más separado de la columna vertebral. Luego pedimos al paciente que respire profundamente y observamos el movimiento de nuestras manos, la apertura del ángulo y la separación de nuestros pulgares que se producen por la expansibilidad torácica. Ahora realizaremos la ampliación, la cual nos permite precisar la amplitud del movimiento respiratorio en dirección anteroposterior. Primero, colocamos la cara de nuestra mano en la parte posterior y anterior, lo cual debemos notar que el hemitórax debe expandirse de forma simultánea y con la misma amplitud en ambas fases respiratorias. Ahora examinaremos las vibraciones vocales, realizando la exploración de arriba hacia abajo en cada hemitórax. Por ello nos colocaremos detrás de la persona y le decimos que diga el número 33, colocando nuestra mano en el hemitórax derecho. Lo mismo hacemos con el hemitórax izquierdo. La percusión se realiza para obtener información no superficial del tórax. Su finalidad es determinar la naturaleza de la alteración y ubicar la profundidad de la lesión. Para ello vamos a tener como referencia 7 puntos en cada lado y de cada pulmón, para seguir un patrón descendiente intercalado. Realizamos golpes suaves en cada punto utilizando la misma fuerza. Esta maniobra lo podemos realizar tanto con el dedo medio o índice. Ahora, en la parte anterior, realizamos la misma maniobra, intercalando cada punto a seguir. La auscultación es la última fase de la exploración física del tórax. Esta se realiza con el diafragma del estetoscopio. El estetoscopio es una herramienta muy útil para estudiar las características del sonido respiratorio y poder clasificarlo en normal y anormal. Para realizar la auscultación, se le pide a la persona que respire hondo con la boca abierta. En la parte dorsal del tórax, tomamos en cuenta 10 sitios de auscultación. Realizamos el mismo procedimiento en la parte anterior, con la diferencia que en la parte anterior del tórax vamos a tomar en cuenta 9 sitios de auscultación.
Estertores son pequeños ruidos chaqueantes, burbujeantes o estrepitosos en los pulmones. Se escuchan cuando una persona inhala. Se cree que ocurren cuando el aire abre los espacios aéreos. Los estertores se pueden describir más ampliamente como húmedos, secos, finos o roncos. Estridor es un ruido similar a las sibilancias que se escuchan cuando una persona respira. Generalmente se debe a una obstrucción del flujo de aire en la tráquea o en la parte posterior de la garganta. Sibilancias. Son ruidos chillones producidos por las vías respiratorias estrechas. Las sibilancias y otros ruidos anormales algunas veces se pueden escuchar sin la necesidad de un estetoscopio. Roncus. Son ruidos que parecen ronquidos y ocurren cuando el aire queda obstruido o el flujo de aire se vuelve áspero a través de las grandes vías respiratorias.